Tá fáilte ród chuig an tsraith físeán gramadaí seo, fís agus foghlaim. Sulla dusaí muid a gceart, ba chearc meach tuiscint agat ina téirmí is codsaíonta a bhain le cuasaí gramadaí. Bhí na téirmí seo a leanas in úsáid sa tsraith ar fad. Animacal, sin duine, rud, áit nó chuncheap. Alt, sin nó, nó. Adíocht, tugann an focail seo níos mó eolais faoi animacal. Bríthir, focail a úsáidtear chun rá ceirtá dhéanamh nó ceirtá tarlú. Réamh ocail simplí, focail éonar a héin rih animacal lena nasca le focail eile a glásail. Réamh ocail cóhite, sin réamh ocail simplí agus animacal. Fur anim, focail a úsáidtear in áit animacail. Fur anim réamh oclach. Bíonn fur anim réamh oclach an nar chuirte réamh ocail simplí agus fur anim le chéile. Chunsan caol. Má hagan na gutaí í nó ai, rih chunsan nó na dhia, deirtear gur chunsan caol é. Chunsan leathan. Má hagan na gutaí a, ó nó u, rih chunsan nó ina dhia, deirtear gur chunsan leathan é.